А сега ще ви върнем към белезите от един друг кошмар. Този от пожара в дискотека в град Кочани в Северна Македония. 34 души вече са с обвинение за смъртта на общо 62 души. Върнем ли лентата към черната дата 16 март, всички си спомняме голямата трагедия, но с нея и героите, които в онази фатална нощ спасяваха с риск за живота си, този и живот на другите. Историята на един такъв човек ще ни разкаже Антон Чавдаров. Сега здравей! Здравейте, Сашко Атанасов е треньор в детско-юношеската школа на футболен клуб Осогово от Кочани. Той е сред родителите, чиито деца се оказват вътре в дискотека Пулс в фаталната нощ на 15 срещу 16 март. Разбрал за трагедията, веднага се втурва в пламъците и спасява десетки животи, а собственият му син също е спасен, но от друг човек. Сашко Атанасов и до днес не знае кой е спасителят на неговия син. Нека видим репортажа. 3 месеца след трагедията в Кочани срещаме Сашко Атанасов на стадиона в село Рилци. Там воденият от него тим на Осогово се изправя срещу младите момчета от Пирин. Мач на приятелството и протегнатата ръка. Сакам да кажам да се заблагодарам пред се на българското здравство, што помогна и што овозможи на нашите деца кои беа повредени у пожарот, лекување и сите други услуги што ги добијат децата и третмани у Бугарија. Не сакаме веќе да се дешават такви работи, сакаме сега преку спорто да се збратимеме со тие деца, утре други ден они да дојдат кај нас, да воспоставиме добар контакт, да не се дешават такви лоши работи, преку спорто да се дружат децата и да бидеме и ние родителите срекни. На 16 март Сашко Атанасов разбира посред нощ за страшния пожар в Пулс. Синът му е в дискотеката и треньорът отива, за да помага при спасяването на оцелелите. Да, ние се собраваме, сите родителите се кои што можевме, без разлика на каков начин се може да се помогне родителите. Јас моето дете си го недов тамо, беше у изгорените деца исто, после децата беа транспортирани во повеќе држави. Знаете го и вие самите тоа, и Бугарија е една од тие држави што помогна на децата да се излекуваат нашите деца. Моето дете, да, друг човек извадил, ние сме помогнале као родители, јас самиот као родител бев тамо на случката. Тоа беше еден немил настан што некиме да се дешава никаде у светот. Значи, не сакам да се дешават такви работи. Сашко Атанасов намира собственото си дете малку след пожара. Јас бев во болницата, тамо го најдов моето дете на пат кон болницата, бев у брзата помош, детето беше најдено. И не ми ли слики што неќам да се навраќам веќе на нив и уште еднашка неќам да се повтори такво нешто на ниедна држава. След пожара, в дните, в които бројот на жертвите растеше, Сашко Атанасов е в болницата до своето дете. Имав и јас малце проблем, затоа што јас сум тренер на децата и бев в период кога тие деца едно 10 дена не беа со мене и не се осеќаа добро, знаеш, кој го нема тренерот заедно да не е со децата. Меѓутоа, и на мене ми требаше малце храброст као родител да издржам, затоа што јас едно здрави 40 дена бев во болницата. Секој родител беше со децата и со надеж дека сите деца ќе бидат оздравени. Меѓутоа, тоа што се деси у Пулс у дискотеката, не можам да укривам никој, не знам што да кажам. Само уште една голема благодарност до сите држави што овозможија на нашите деца да бидат децата живи и здрави. За Събуди се, Антон Чавдаров.